Já, velkomin að Rauðaborðinu á mánundegi. Já, við getum sagt mitt sumar. Það er margt í boði hérna í þættinum í kvöld og hjá mér eru til þess að spjalla aðeins hann Ástíð Olsen og Björn Þorláks. Já. Ég veit ekki, eru mikla fréttir? Það er náttúrulega stórar fréttir víða, út í heimi og svona. Það er til dæmis hryllilegi jarðskjálftar í Venezuela. Og hér búa náttúrulega margir íbúar, þess að fólk sem á ættir að reykja til Venezuela. Og ég var eitthvað að velta fyrir mér daginn að á hverju ekki fjallað þetta svona eins og þessi frétt sem annan fótinn inn í íslensku samfélagi. Það er slatti af fólki sem meðal komið hingað frá Venezuela og tannað ágætis íslensku og getur fjallað þetta og gefið þessu svona mannlega taug sem að svona fréttum skortir oft af því að við horfum á þetta sem tölfræði. Það eru 1500 manns dáni núna en hvað merkir það? Það eru 1500 sinnum sem einhver dó og það eru fólk að leita ættingi sínum í rústunum. Já, þetta eru hræðilega náttúruhamfarir og ég, þegar þú segir þetta, það litla sem ég hef rekist á í fjölmiðlum þetta er sko að kærastinn hans Páls Óskars er frá Venezuela og hann kom hingað sem hælisleitandi. Og það er eiginlega það eina sem ég veit um tilfinningarhliðina eða mannlegu hliðina á þessum jarðskjálftum. Margir frá Venezuela. Já. Er hún ekki frá Venezuela, gott skáld sem býr á Flateyri og svo kom drengur og ræddi við mig og það eru, ég held að sé, er ekki 2000 manns? Jú. 2000 manns er svolítið mikið frá Venezuela sem eru kannski Á Íslandi? Á Íslandi, sem eru tengdir þessu viðburðum. Já, hvað sér? Þannig að það er það er mikill sársauki í okkar landi út af þessum, og mér finnst það bara, ég var eitthvað að velta þessu fyrir mér. Og það skildi vera 2 með svona stuttu millibili, var ekki nóg að það kæmi einn. Þetta er ótrúlegt, sko, þetta er mjög sjaldgæft í jarðfræði sögunni. Það komið 2 svona risaskjálftar bara með örstuttu millibili. En fólk er ennþá að finnast þarna á lífi. Ég held að við þurfum aðeins að svona hugsa hvernig Ísland er samsett, hvernig þjóðin er samsett. Að til dæmis svo margir sem eru frá Póllandi við ættum að vera svolítið meðvitaðri Pólland. Við ættum kannski að kenna pólska sögu í skólum. Já. Það er skiptir máli að þekkja sögu meðbræðra sinna. Já, það er einkennilega lítið sem ég veit Venezuela, get ég sagt ykkur. Ég veit að móðursystir mín fór þar þegar hún var ung kona í læknanám í Bandaríkjunum og sendi kjóla heim sem að ég gekk í, sem sagt. Það er kannski eina sem að ég tengi við. Þetta kom eiginlega óbeint til tals í helgispjallinu, af því að Örnólfur Árnason, hann var í 6 vikur í Caracas með silkitrómuna sem að ferðaðist heiminn og var svona við það að slá í gegn. Og hann nefndi þetta svolítið kostið þess að ferðast, að þá sérðu svona fréttir einhvers staðar frá og tekur það ekki sem tölfræði af því að það er eins og fréttir er alltaf matreitar ofan í okkur. Hvað eru margir sem að dóu og allt þetta. Lífið er bara ekki þannig, sko. Lífið er samsett úr tölfræði næri ekki. Ef ég má skipta með yfir í aðra fréttir, meiri segja sko Messi, Lionel Messi, sem er að setja endalaust met. Hann er nú ekki svona verbal maður, hann er ekki, ég held að hann sé ekki að yrkja á kvöldin eða ég held að hann lifi ekki mikið í tungumálinu. Og hann vill heldur ekki lifa í statistik. Og það var eitthvað að spurja hann öll metin sem var að síða það samt. Þetta er bara tölfræði. Og þá var ég var svolítið hugsi yfir hvað það væri að meina. Og ég sá fyrir mér að þegar hann er að spila fótbolta þá er það eitthvað kannski væmið að segja svona fegur, en það er eitthvað sem er í gangi, eitthvað flæði sem er í gangi, sem að vitið að sko tölfræðin, hún sko snertir þetta ekki. Þannig að þú átt eiginlega, ef þú ætlar einhvern tímann að skilja fótbolta, þá ættir þú aldrei að hugsa tölfræði. Því það liggur við að það bara drægi þig frá því.
Nei, ég hef oft velt þessu fyrir mér, sko, þessu fylgir ákveðin flatneskja að þú sért alltaf bara að fjalla það sem þú getur mælt. Og það svona hik í samfélaginu, til dæmis inn á opinberum stofnunum, að þú hefur ekki svigrúm til þess að leggja fram einhverja persónulega sköpun eða hugmynd frá eigin brjósti. Það eina sem að þú getur gert þegar þú ferð inn á 5 eða 7 manna fund, það að þú kemur með einhverja tölur og allir skoða tölurnar og allir ræða tölurnar og allir ræða það sem hægt að mæla. En það einmitt þess að þú ert að benda á, bara pínulítið brot af heiminum sem hægt að mæla. Og þar erum við svolítið að steita á skeri. Þú vilt mæta á fundin og segja að vitið að ég svolítið hryggur og byrja umræðin á þeim grunni. Akkur svona mannlegum þætti. Eða glaður. Ef ég vinn hjá Umhverfisstofnun, þá á ég að vera hryggur yfir ástandi umhverfismála. Og ég hef unnið á Umhverfisstofnun og ég hef verið hryggur yfir ástandi umhverfismála. Þeir voru ekki margir hryggir í kringum mig. Nei, ég var að viðurkenna það. Ég hefði viljað að það hefði verið fleiri, en þeir voru voða duglegir alltaf með einhverja tölur. Og stundum sagði ég, til hvers? Hvað merkir þessi tölfræði? Og þá kannski komst maður að því hún merkti ekki neitt. Hún hafði enga þýðingu. Og þetta út allt. Og það er kannski að pröfa að segja á fundunum, ég ætla nú bara að minna á það til hvers við erum komin hérna saman á þessu fundi. Já. Það til þess að verja náttúruna. Það gerði ég stundum. Sem að og fór mjög illa í mannskapin. sem vagga okkar. Já, en það erfitt að mæla hryggð. Já. Þess vegna viljum við ekki ræða. Og það líka þessi tregða að við þorum að vera menn. Tregðan við að þora að vera manneskja með persónueinkenni í vinnunni. Hafið þið séð hvernig fólk klæðir sig? Fólk klæðir sig allt eins. Fólk setur ekki djarfa færslu á Facebook vegna þess að þá væri það að markera sig, það væri komið út úr. Þú vilt hverfa inn á með þú ert þessa 8 klukkutíma og svo hefur eitthvað smá líf hérna eftir þú kemur heim. En sko þetta er hættulegur snúningur á sko litunum sem ætti að vera í lífinu. Já, Messi samanlæður. En talandi íþróttir að þá, Amerikanandi, þeir mæla allt í íþróttum. Það næstu því sko gaman að lesa amerískan körfubolt eða eitthvað, því það er allt mælt. Ja. Þetta svolítið komið til Íslands. Það er eitthvað drengur sem skoraði fyrst mark, var yngstur þeirra sem skoraði mark innan við eitthvað tíma. Þetta orðið svo markflókið tölfræði. Kannski vegna þess að við megum erum ekki tala neitt nema tölfræðina og erum byrjað að teygja tölfræðina. Ég held það. Alltaf verið að kortleggja. Já, og til hvers? Sko, hvað verið að kortleggja? Það veitir okkur ákveðu öryggi einhvern veginn. Það eitthvað að styðjast við og kannski eitthvað sem við skiljum. Líka ef þetta reka stofnun eða fyrirtæki, þá er þetta sagt sko að það sem mælt að það gert. Já. Og til dæmis vællin í umræðinu skólamál svolítið tengdur þessu. Við verðum að geta sagt mér nákvæmlega, barnið mitt 7,76? Mér dugar ekki að það sé B, hvað þýðir það? Bara eitthvað milli 6 og 8. Þannig að þetta Við erum að sigla í þá átt, og ég er ekki fyrstu til þess að segja þetta, en við erum að sigla í þá átt að allt okkar líf verði eins og þau gengur inn á McDonald's stað og pantar þær hamborgara. Það er fyrirsjáanleiki, það er áreiðanleiki, varan er alltaf eins, það er ekkert sem getur komið þér á óvart og svo framvegis. Líf sem McDonald's hamborgari. Já, þetta er áhugavert. Það má ég, að því við erum komin á þessu, við erum að gera það sem maður má ekki. Þá það vill svo til að í morgun var ég að dunda með að endur sig að ljóð eftir Lucille Clifton sem ég veit ekki hver ég vissi ekkert í morgun hver þetta var. En hún segir svona, þessar skörpu útlínur allra hluta, ég vil forðast aðskilnaðinn, svo ég tek niður gleraugun og þá veit ég ekki hvað lauf og hvað englar, eins og Blake, eins og maðurinn sem bjó meðal holdsveikra óaðvitandi hvað var synd og hvað var náð. Sjáandi sýnir sá, ég tek niður gleraugun til að sjá. Þetta var rétt að vera morgun. En ég nefndi Blake þetta er William Blake, þetta er þess að tilvísun í hann sem sá sýnir, meðal annars þegar hann var 9 ára, þetta er fræg sýn sem hann sá. Hann horfði á tré
og það var svona stór, ég minnir að það hafi verið hlýnur, svona stórt, mikið af laufum sem bærðist í vindinum og hann sá engla og þetta var náttúrulega mótaði allt hans líf. Já. Nú veit ég ekki hvort það voru englar í trénu eða lauf, en þessi sýn mér gaf okkur allt sem hann gerði, það var ekkert smáraði, ég held að það var bara ótrúlega maður. Já, ég þekki nógu vel, sko. Aðalega bara, það sem ég datt í hug var að ég fór einmitt út í náttúruna helgina og hitti okkar helsta stuðningsmann, hérna samstöðarinnar, Pétur Ponsa. Pétur Ponsa? Þekkirðu hann? Hann er allavega... Ponsi, heitir hann það. Já, ég var einmitt Sá sem að vektar tómata upp í Mosfellsbæ. Nákvæmlega. Tómata sem eru með bragði, ég get svarað. Já, ég get svarað. Allavega við fórum þarna, hérna, kaupa kál og eitthvað og þetta var svona stór ferð, bara fjölskylduferð, nema það er einhver guðdómleg upplifun að því að vera þarna í náttúrunni, svona mjög villtri náttúru og ilmurinn og einhvern veginn ástriðan hans í þessari ræktun er svo ótrúlega falleg. En spurður Pétur Ponsi eða Ponsa? Já, hann er Ponsi, já. Spurður hann hvort hann væri áskrifandi samstöðu? Á, ég segi ykkur hvað hann sagði. Ég ætla að segja ykkur hvernig hann sagði frá þessu. Hann sagði hérna, fyrst sagði hann hérna, veistu hvað, ég borga hérna mikið á mánuði til samstöðurinnar. Og ég sagði eitthvað svona, ég borgar ekki, ertu áskrifandi, 2700 á mánuði? Hann sagði, nei, ég borga 15.000. Og svo sagði hann, ég vil styðja Gunnar Smára og hérna, og held með samstöðunni og ég sagði, en hefurðu hérna, þá ertu líka að styðja mig og svo sagði hann hérna, ég er búin að horfa Var hann til í það líka? Já, hann var til í það, hann er eini íslendingurinn sem er búin að horfa á alla þættina, öll viðtölin og hann gæti sagt mér alls konar sem ég gæti gert betur eins og til þess að hann sagði, þú ert óþærlega hrifin af gervigrindinni. Sko, sem að nú tengt því sem við vorum að tala mælingar, sko, því gervigrindin náttúrulega það besta sem ég heyrði um gervigrind í Kanada var hérna, menn reyna hérna, þeir sem að halda að við getum fundið upp gervigrind eru með gervigrind. En hann greið þá 5-falt lágmarksgjald. Já, og hann þetta er svo falleg hugsjón. Mér langar svo að fá hann í viðtal, ég verð að fá hann í viðtal. Hvað hefðu þið gert ef að hérna, Björn spyr hérna, og er hann áskrifandi? Þú segir nei. Erum við þá að byrja að séma fólk hérna fyrir að vera ekki áskrifandi? Þetta var óvissu spurning. Já, þetta var svolítið óvissu spurning. Þú hefur nú vitað nokkuð veginn hvað ég var að fara að segja. Nei, í rauninni ekki, sko. Nei, ég nefnilega spurði vegna þess að það eru svo margir sem koma hlaupandi til manns og þeir segja, þeir eru svo æðislega á samstöðinni og stundum eðilegum að partíi þegar þau er búin að hrósa okkur með þess að ertu nokkuð að styðja okkur? Nei. Ég er hérna með posa. Það er nefnilega málið að ef við erum svona æðislega þá er besta leiðin fyrir þig til þess að halda lífi í okkur svo að greiða smá gjald. Og þetta eðilegur svolítið stemninguna stundum þegar fólk er að hrósa. En þetta er bara grjótari veruleiki. Við náttúrulega förum ekkert sko Við þrífumst ekki náttúrulega án þessara styrkja. Og það eru þeir sem að búa okkur til. Já, það er bara þannig. Yes. Þeir eru frumkveikjan, sko. En má ég hrósa honum Pétri aðeins meira út af þetta er svo fallegt starf. Þarna, þetta er svo langt frá því að vera eitthvað mælanlegt sem hann er að gera. Og það er hérna... Tómas Ponsi. Jesús minn. Fyrirgeðu Tómas. Hérna, og hann kallaði sem er sér Tómat. Við getum öll munað það. Já, en hann er mjög langar svolítið að segja frá því út af því að það er svo, hann sagðist það fer engin tómat nema hann komi og sjá hvernig tómatarnir eru búin til hérna hjá mér og svo útskýra hann þetta allt saman, við vorum hérna í einhverja 3 klukkutíma hjá hann að útskýra þessa fallegu ræktun sem er gerð að þessari miklu ástríðu. Þú ættir að fá hann í viðtal. Já, ég beði hann að koma í viðtal, hann sagt nei við mig. Já, ég skal reyna. Þetta er bara svo svona hugmyndin, hann sækir sko hérna tómata, er það fræ eða? Já, hann er að búa þetta til, hann er að það gerir til Rússlands og hann er að leita frá norðurlægum slóðum hvernig tómatar sem geta vaksa bara aðeins hægar á kaldari stöðum. Þetta er alveg stórkostlegt starf sem hann er að gera. Hann er að þróa líka að vera í án upphitunar, þannig að hann er að hugsa orkunýtingu og alls konar, hann er með gróðurhús sem eru hérna og hann er að rækta æðsla tómata sem eru án hitunar. Já, og það er til hérna kenning sem er margsönnuð að bragð af
mat eða jurtum best á mörkum þess að það geti lifað. Bestu ólífurnar eru í hrjóstugasta landinu, þar sem að bara aðeins ofar þá bara vex ekki ólífutrið. Saman með teið. Teið langbesta teið það sem að eiginlega aðeins svo hátt. Og þetta hafa verið ég veit ekki hvað það sem vitna í hann kall sem að Ragnóma, hann orðin svo umdeildur kokkur. En hann á vin sem garðyrkjubóndi. Og hann hefur þróað þetta svolítið og að sumiliti var svona kveikjan á norræn eldhúsinu byggði svolítið á þessu. Að við töldum að því að var svo stór uppskeran alls þar annars þar. En þá uppgötta menn á því að Guð einhvern veginn þannig að ef þú býtir svona stóran tómat að þá en síðan svona lítinn tómat svona stóran tómat í það sem sólin skín og svo svona lítinn tómat í Mosfellsbæ. En þá allt bragðið sem í þessum inni í þessum. Akkurat. En það hafið þið smakkað íslensku jarðarberin sem við erum að rækta bara út í garði. Þau eru lítil og ótrúlega sæt og góð. Það sem við ættum að vera að gera til þess að bjarga íslensku landbúnaði væri að stunda starf eins og Tómas Pónsson og fleiri. Það að finna eitthvað sem ræktað hér sem að en við erum bara alltaf kærlaus með þetta. Ég held að við séum ekki einu svona mikið dálæti á svona einhverjum sem að fylgir ástríðinu sinni og bara hættir að spá í einhvern veginn hefðbundið vinnumarka og fer bara og hann segir, ég geti haft það mjög gott að því bara að selja tómata en hann að gera þetta í einhverjum svona hugsjóna svona á einhverjum þeim þannig. Hann bara skáld. Já, hann listamaður náttúrulega, já, nákvæmlega. Já, skáld sem yrkir í mold. En þetta ekki bara eins með atvinnulífið. Við erum á kolrangri leið að stærstu og feitustu tómatarnir í atvinnulífinu sem með 10 milljónur á mánuði. Eru það ekki litlu tómatarnir í atvinnulífinu sem við eigum að bera miklu meiri virðingu fyrir heldur. Mest juicy. Já, mest juicy og alast uppi kemur að besta út úr þeim við aðeins erfiðari harðbítli aðstæður heldur. Þannig kveikjan að einhverju góðu verður til hjá mönnum eins og Tómas Pónsson. Svona einhver gæti afskrifa þetta sem bara einhverja þráhyggju eitthvað rugl sko. Og hann byrjaði í þessu vegna þess að hann var sjálfur veikur og þetta svona hann bjargaði lífi sínu. Þetta alveg djúpstæð kveikjan djúpstæð inn í honum sjálfum og þar með sem meikar sens í heiminum. Við þurfum öll að heyra í tómat. Svona verða góður hluti til. Ná honum. En við erum alltaf mikið í því að reyna einmitt að búa til eitthvað svona módel, einhverja grind, nota einhverja tölfræði allt og stóran bragðlausan tómat. Já. Það náttúrulega, maturinn þannig að það þetta bara stærsta vandamál okkar það að búið að taka matinn úr matnum okkar. En ég líka tala í yfirfæriðri merkingu, líka bara yfir í manneskjurnar. Bara allt og margar manneskjur sem eru allt og stórir, bragðlausir tómatar. ekki hvali, en það að við fylgst með æsispennandi sakamálasögu Landhelgisgæslan versus Watson. Já, ég hef hans fylgt með því og mjög gaman hvernig þeim fyrir ekki að ég ætla að nota þetta orðalag en það eins og þeir rísi hold í Landhelgisgæslunni, þetta svo gaman og dómsmálaráðherra má segja að konur rísi hold henni finnst rosa gaman líka og þetta svo, við þurfum að fara aftur til 74 eða eitthvað til þess að finna einhverja svona landhelgis stemningu og vondu kalla og við að sigla í kringu þá þetta mjög svona espað, mest orðalagið, hlaðið ágætur annars upplýsingafulltrúi Landhelgisgæslunnar Ásgeir heitir hann segir að bjarga líf og limum þetta svo yfir og þú verður bara fyrirgefa mér en fyrir mér þá þetta bara þetta alvarlegt mál í sjálfu sér en framsetningin gera þetta hálfgerðum brandara. En hvað alvarlegt við þetta mál? Það alvarlegt náttúrulega það vil sigla og þvælast eitthvað fyrir einhverju sem að fara að drepa hval. Jú, ég held að sé nú alvarlegt þannig séð að Hverjum mótmæli, ég meina já, en þú myndir samt ekki vilja fá bara flotan úr öllum heiminum til þess að stoppa okkar. Já, ég veit það en það allavega viðbröðin og orðin sem eru notuð og þessi standpína eins og ég kallaði það áðan ég skil ekki neitt. Það bara spretta á mönnum hvað heitir þetta herða nákvæmlega
Og svo rendur upp eftir allir ermi. Já, upplifir þú þetta ekki aðeins og svona Sko ég fylgist ekki með þessu, þetta og já, bara einhvern veginn, vona að einhverjar aðrir viti hvað skynsamlegt að gera, en ég sé það, kannski þetta svona skemmtilegt verkefni fyrir Landhelgisgæsluna, ég skil það. Það stendur engin ógnað þessum bát, sko. Nei. Og ég, hann að mótmæla. Ég held að megi mótmála. Við mættum standa fyrir utan sláturhúsið á Hellu, þar sem verið að drepa lömb og mótmála því. Þeir vitna í einhverjar upplýsingar á netinu sem að hafi komið fram frá Paul Watson sem bendi til þess að það gæti verið einhver aðeins ógn. Já, ég veit svo sem er hann ekki að nota þetta með því að vera svona stórkallalur í yfirlýsingu vegna þess að hann veit að viðbröðin verða svona? Jú, það getur meira verið. Já, það er góður upplýsingar. Ef við komum til að segja bara, já, halló, ok, blessar. Og hver var það? Þetta var Watson eitthvað frá... Já, akkurat. Það var málið bara akkurat. Já. Það var sigla einhverju skipum eitthvað og allir komnir með eitthvað svona og nætur sjónu eitthvað. Ég sé allavega ekki múæsinguna í þessu sem Landhelgisgæslan hefur fundið, sko. Ég sé hann ekki. En það er önnur frétt sem ég var áhuga á vegna þess að ég var að koma norðan. Ég var í Öxnadalnum á móts við Hraun, þar sem Jónas Hallgrímsson fæddist. Það koma 2 þyrlur. Það sem að bein hans hvíldu í eina viku. Það koma 2 þyrlur, hlið við hlið. Svona í lágflugi? Já, lágflugi. Og ég hugsa strax Trump. Trump-stelpan. Og koma frá Deplum. Og svo les ég Moggan í morgun. Og þá segir Siggi Bogi Sævarsson, vinur minn, sem var nú lengi með mér, okkur alltaf því hvað þau hafi orðið ánægð með að sigla út í Drangey. Dóttir Trump og hvað er ekki kæristan eða eiginmaður hennar? Ég held þessu harðgift. Já, harðgift. Og þeim lest svona rosalega vel á Norðurland og Skagafjörð og Drangey og gaman að gista á Deplum, þessu luxushóteli sem er í eigu einhvers bandaríks auðkýfing sem ég man ekki alveg hvað heitir. Nema það að svo skömmu eftir að fréttin kemur, það var tilkomið mikið að sjá þyrlurnar og maður svona átti að segja á því að já, Ísland, þetta litla friðsæla Ísland, vá hvað það lítið til þess að breytist, sko. Og svo skömmu eftir að ég las Moggan í morgun, þá byrjaði Guðmundur Andri Thorsson að skrifa að þetta væri nú ekki endilega það sem við þyrftum á að halda, að Trump fjölskyldan fengi áhuga á Íslandi. og hvort næsta landtaka eða hertaka er ekki bara þá Drangey eða aðri staðir sem þau rífast af þarna, hvort sem það er Norðurlands eða Sunnurlands, austan eða vestan. Þannig að mér finnst samhengið í þessari frétt, mér finnst það svolítið annað heldur en hefur verið rættum. Þetta Tengdason er náttúrulega sá sem að smíðaði samningin Gaza sem er bara risastórt fastegnaverkefni sem hann ætlar að græða á. Eru þetta ekki makaliðar frá helvíti þau tvö, bæði? Maður myndi ekki vilja að líf sitt myndi flækjast inn í þeirra líf. Nei. Á ég segi ykkur, ég nefnilega lenti í svona skemmtilegu atviki fyrir nokkrum árum. Þá var ég með íbúðinu mína á leigu, ég var í sumarfríi og hún var á Airbnb og það var svona maður í fjölskyldinu sem sá að leigja íbúðina og svo sendir mér skilaboð og segir að það sé áhugi fyrir íbúðina á einhverjum tíma og ég fer og senda hann skilaboð og fer eitthvað að spyrja út í þetta og hann segir já, þetta er Ivana Trump sem ætlar að leigja íbúðina hérna og og ég segi eitthvað Þetta verður ekki fréttir af þessu því að hann skildi íbúðin eftir í rúst. Bíddu, nei, þetta er ekki það mál. Þetta er ekki það mál. Er það ekki rauðverði í sonurinn þetta? Nei, þetta var öðruvísi saga, nú ætlum ég að klára. Það gerist sem sagt, hann segir Ivana Trump sé að koma og hún sé mjög spennt fyrir að fá að vera svona í miðbænum og vilji endilega leigja íbúðina mína og ég segi, veistu, ég veit ekki hvort ég er tilbúin til þess að bjóða henni inn á mitt heimili og hann segir, hún er tilbúin að borga góðan pening fyrir og við eigum hérna langt spjall, bara langt fram til kvöldi þar sem við erum í einhverju diskussion og hann að telja mig trú að þetta sé góðu dýl fyrir mig og svo segir bara, er ég eitthvað að segja, herri, ég ætla eins að fá að hugsa þetta og þá segir hann, en ég held að þú gætir hafa ætlað að tala við annan kalla heldur mig þetta mál, getur það verið? Þá var þetta bara
ég hafði sendt á villsa mann sem hafði tekið svona vel í þessar pælingar og bjóð til þessar lygasögum Íminu Trump og verið kotið. Þannig að þetta er nú einu samskiptin eða vitneskjan sem ég hef hana. Það voru fréttir hérna, ég man ekki hvað þessi sýnir að segja. Það er svona rauðhörður. Hann kom hingað. Já. Erik? Já. Pétur mann allt. Passar hérna hansi rauðhörður. Já. En hérna, ég held að það verið tengslu bara við hérna Iceland Airways eða eitthvað svoleiðis. Og hann skildi eftir íbúðina í algjöru rúst. Og fyllir í einhverju Amerikanar að skemmta sér í Rauðahverfinu í Reykjavík. Vá. Hægðast eins og Eiríkur Rauði rétt eftir hann fann Grænland. Ég núna vona ég að Trump sé ekki að hlusta á okkur. Bara ykkur að segja. Ég fær ekki til Bandaríkjanna úr þessu. Nei, talandi það er hérna hún, hvað heitir hún, Svala Kristín, sem hefur stundu komið hingað að ræða þig, málfrelsi. Býr í Svíþjóð. Malmö. Já, hún hérna er sennilega leiðin til Bandaríkjanna. Svala Magnea Ásdísadóttir. Já, ok. Ég sá status frá henni á Facebook, hún er sennilega leiðin til Bandaríkjanna, en hún er samt ekki vissum hvort hún lendi í vesinni, bara út af hennar pólitíska vafstri. Og ætli þið séu orðin bara allmargir sem að velta þessu fyrir sér, þekkið þið það? Sem hafa fengið nei. Nei, sem eru bara hrættir við að þeir grípi mann og bara segja, býttu, ert þú ekki að vinna á samstöðin, ert þú ekki einhver vinstri brjálaður ótaklingur, við ætlum að halda þér í gæsluvarðhaldi í viku, það er ekkert víst að þú komir aftur tilbaka. Erum Bandaríkin hérna komin þangað í huga fólksins? Ég veit það ekki. Svo heyrir maður að fylgta fólki sem er bara að fara að spila golf og er að fara í leikhús og er að elska. Það er kannski fólk sem hefur aldrei gengið Keflavíkurgöngu. Nei, líklega, sko. Og Bandaríkin eru svo alls konar. Málfrelsið og tjáningafrelsi og frelsi til að mótmæla er fyrir fólki sem gengur Keflavíkurgöngu og svona. Það er ekki fyrir fólki sem að spila golf. Þú veist, ég meina, allri virðingu fyrir fólkinu sem spila golf. En ég get alveg sagt við fólkinu sem spila golf að það ætti að leggja töluvert á sig til þess að verja tjáningafrelsi og málfrelsi hinna. Já, meinur að fara til Bandaríkjun og beita sér. Ekki fara til Bandaríkjun. En það eru til alls konar leiðir til þess að... Kanadamenn gera það ekki. Ég held að sé bara 25% fall í ferðamennsku frá Kanada til Bandaríkjuna. Þeir bara, akkur ætti ég að fara til Bandaríkjuna? Hugsa þeir. En má ég koma því að, því ég var að tala við hann Vitta í Greifunum hérna áðan og það eru nefnilega til aðra leiðir heldur hann að mótmæla að bæta heiminn og að leggja sitt að mörkum. Og hann talaði sérstaklega þetta Trump dæmi og hann sagði ég hef bara valið að vera besta útgáfuna sjálfur mér og hverju degi frekar heldur en að eyða Þetta er stærsti frasi nýfrjálsíkjunar sem að Trump er skilgetið aðkvæðum að vera besta útgáfuna sjálfur sér. Já, allavega það sem og ég kann svo vel að meta þessa afstöðu að hann er að tala orku og hann er búinn að fara í gegnum heilmikla vinnu með það að vera illa haldinn hann er sem sagt í Greifunum og ég segja frá þessu einslagi. Það er ekki bara kemur ekki í viðtalinu eftir. Já, nei, má ég aðeins segja, þetta er svo skemmtilegt. En það sem er áhugavert er að hann var í alla helgina að spila á fullu á sveitaböllum út alla bæ, kemur svolítið hás og er að tala andleg mál og hans vegferð frá því að vera kannski svona aftengdur með athyglisbrest og í burnout og í streitu og kvíða og eitthvað svona yfir í það að vera svona sáttur og sæll í lífinu sínu og í sjálfu sér. Og þetta, ég greip þetta sérstaklega og þegar hann var að tala ég vel að vera ekki í einhverju baráttu, mér langar bara að vera í sátt og hann nefnir sem dæmi sem ég var svo áhugavert. Ég sagði, nota orðið, er það erfitt? Var þetta erfitt? Og hann sagði, ég nota ekki orðið erfitt. Finnurðu hvernig orðið erfitt er einhvern veginn þungt og það er sem sagt heilmikil umræða Þetta er eiginlega guðspjall nýfrjálsíkjunar sem það að ef að þú ert að skýta launum ykkur staðar verður besta útgáfan sjálfur. Ef þú ert veikur og stendur illa og hefur orðið fyrir óréttlæti samfélagsins það er ekki samfélaginu að kenna. Þú ert ekki nógu góð útgáfa sjálfur.
Já, þetta skiptir, kannski ert þú að grípa þarna eitthvað, ég vil ekki gera lítið úr þessu viðtali, þetta var briljant viðtal og hann, Kristján Viðar, ofsalega flottu viðmælandi og hann og Tómas að fara aðra leiðir í að berjast fyrir betri heimi heldur en að mótmæla. Það er pointið mitt. Og ég vil bara að það sé metið að verðleikum að það er til alls konar leiðir til þess að bæta heiminn til dæmis bara með því að ég trúi því til dæmis að hugleiða geti verið mjög gagnlegt til þess að bæta heiminn. Það er samt að segja þessi svolítið stigsmunur á því að búa til flytja til landsins æta tómata og rækta þá upp í kuldanum. Þessi munur á því heldur en að vera að hugleiða eða ganga á esjuna eða svona það sem er kallað að rækta sjálfa sig. Því þú verður að lifa og eflast í samfélaginu sem þú býrð í. Já, en getur það ekki alveg átt saman? Stór hluti af áróðri nýfrjálshyggjunnar eru að vera besta útgáfa af sjálfu sér. Snýst ekki það. Eiginlega það að snúa sér frá félagslegri virkni, þannig að hún gagnast hvort sem ekki, verður bara vonbrigði og sárendi. Þess vegna ætla ég að búa til í kringum mig velja. Já, ég skildi það öðruvísi, sko. Ég tengi þetta, við það frekar einhvern veginn að og það er náttúrulega bara, ólíkur hugmyndaheimur, sko. Ég trúi að það skiptir máli hvað við hugsum og hvernig, hvort við séum öll í hausnum eða í hjartanu og þannig að það er Hvernig ætlar að vera í hjartanu? Besta leiðin til að vera í hjartanu er að segja að þú sért, tökum bara eitthvað dæmi, segjum að þú sért bara leigjandi að borga svívirðir að háa leigu. Þú getur farið og reynda að hugleiða þetta í burtu. Besta leiðin er að hitta fólk sem er í sömu stöðu og þú, deila með þeim reynslu og taka þátt í baráttu við að breyta þessu kerfi sem er að kúa þig og drepa. Ég er náttúrulega bara skítrætt að fara rökræði við því, Gunnar Smári, þú ert náttúrulega sérfræðingur í því að vera sannfærandi og ert með mjög skýra afstöðu, en það er alveg, ég virði það og mér finnst alveg fólk með... Þetta er það sem okkur vantar helst í samfélagið. Já, ég er ekki viss um það. Ég get alveg trú að það veri... Við ættum að labba og vera við endan á, hvað heitir þetta, rótumesju, þegar fólk er að fara að hlaupa þarna upp, komandi úr einhverju vinnu þar sem það er kannski einmitt að hækka húsaleguna hjá einhverjum, er raunverulega að vinna í einhverju sem að stríðir gegn samvisku þeirra, sem er ekki fullnægjandi vinna og til þess að ná einhverju fríð í sálinu þá verður að hlaupa upp á esjun og aftur niður áður að fyrir að borða kvöldmat og fer til fjölskyldu sinnar. Við erum að segja þetta fólk, hættu bara í vinnunni, farðu og starfaðu við eitthvað sem er gefandi. Og við höfum að fara og opna öll jógastúdíóin og segja komið út, förum og breytum heiminum. Og svo eigum við náttúrulega að labba til kallana sem eru núna í heila mánuð að drekka bjór og horfa á fótbolt og segja pælið í allu tímanu sem við eyða í þetta, drengi mínir. Hvað við gætum gert stórkostlega hluti. Ef við getum varið þeim eitthvað í annað heldur en að vera að horfa á rassin á einhverjum fótboltamönnum. Pétur, ertu til í að klippa aðeins yfir á mig? Ég er skilnaðarbarnið núna sem ég læt mjög lítið fyrir mig fara sem skilnaðarbarn í umræðinni. Það er ágætt að við tölum tilfinningar okkar núna. Við erum búin að kynna eitt efni sem er Greifinn, sem spilar hljómborðið ekki eins og þú. Jú, og við vorum keppinautar einu sinni, ég og Viddi. Ég var hljómborðsleikari Stöðkompanísins og hann var náttúrulega hljómborðsleikari Greifana. Og við vorum betri en þeir hafa nú ekki rætt þetta, en við bjögum til betri músík og við fengum fleiri gesti og við vorum miklu flottari hljómsveit heldur en Greifana. Það eru þín orð eins og þetta. Heyrðu, en nú eru þið allir 60 og þeir eru ennþá hugsaðir það? Já, þeir eru grjótari. En kannski er það huglagslega sem er að skila sig þarna. Rolling Stones er besta hljómsveit í heimi og ég er ennþá að. Ég var ekkert að meina það sem ég sagði áðan með það. Ég ætla að slá á þráðin til Þórs Hilmarssonar og tala heimsmálin. Það er einhvern veginn að við ætlum að vera bara, við ætlum ekki að búa til nýtt efni í júlí, við erum með endursýningar og þess vegna ætla ég að taka svona 2 fasta gesti. Við myndum drepa okkur ef við tækjum ekki smá sumar. Ég ætla að tala við Hilmar Þór Hilmarsson heimsmálin, ég held að við ræðum fyrst og fremst evruna og Evrópu og ástandið þar í Evrópubandalaginu og svo ætla ég að fá hann Ragnar Baldursson hingað, Kínafræðing. Við ætla að tala við hann Suður Kínahaf og Tævan. Því ég held að vanti svolítið upp á það við áttum okkur á því af hverju þetta er mikilvægt svæði og hvað er Tævan raunverulega, af hverju, af því það er svona svolítið líkill að Suður Kínahafi.
og ég veit ekki hvort að þegar við hlustað á samtölunum okkar en hann er svo skemmtilegur sögumæður og mikill fræðari. Ég hlustað á sömt. Ragnar. Að ég held að það opnist fyrir hérna augum fólks. Hvað Suður Kína er þetta bara eins og miðjarahafi kannski eða eitthvað? Ég lærði þjóðfélagsfræði í háskólanum fyrir mörgum árum og þar var einhver kennari prófessor sem héldi fram að Kínverjar hefðu haft getu fyrir eitthvað x 100 árum til þess að taka allan heiminn en það hefði ekki verið bara í þágu hugmynda þeirra sjálfa sig og stöðu þeirra í heiminum. Síðan hef ég haft áhuga á Kínverjum. Herðu, en þú ætlar að tala fasteigna Já, það er náttúrulega bóluna sem sprakk. Já, það var aldrei bóla eða hvað sko, það er náttúrulega raun verðlækkun það ekki á eignum víða og sama tíma og skuldirnar fara upp sko. Þetta er viðkvæmt ástand og hann ætlar að koma hingað hann sko fasteignasalar allir reyna að tala niður hvað þetta er frósið og það fyrsta sem ég segi alltaf það nei það er ekki frost af hverju byrja nú er rétt í tími til að kaupa af hverju byrja öll samtölu og segja nei það er ekki frost jú það er vegna þess að það er alltaf mikið frost og mér langar bara svona til þess að fá kannski aðeins mér á dýftina hver staðan er og hvað það þýðir fyrir fólk sem á sínar örfáu krónur bundnar í einhverjum lánum fyrir það að eiga 1/10 í steinsteypunni sem það býr í og hann heitir Páll Heiðar Pálsson ég ætla líka að ræða við hann hérna til hliðar mjög áhugavert mál að hérna hann er á fasteignasöluna Pálsson og það er einhverjir gæjar búin að stela nafninu á hann og það var einhver dómari sem samþykkti lögbann á hérna gamla nafnið sem er samt upprunalegt. Ég ætla að heyra hún líka út af þessu. En hitt náttúrulega hefur meira þjóðfélagslegt vægi. Það þarf að berjast í dómstólunum fyrir nafninu sinu. Já, ótrúlegt sko. Ég er forvitin að vita hvort að það eru margir í kringum með ungir sem er að þreifa fyrir sig hvort á ég að slá til og kaupa núna eða á maður að bíða. Já, ég er rosa góðu tími núna. Já, það er allir að spyrja sig að því. Það er yfirleitt þannig, reglan er svo að þegar fasteignasalinn segir að þessi góðu tími, þá verður ekki góðu tími. Mér langar líka til þess að vita að þegar þíðan verður, þegar frostakaflanum líkur, getum við þá átt vonað þetta rjúki bara allt aftur upp 10-20%? Ef vextir verða keyrðir niður og þá var það sem gerist. Það gerðist náttúrulega í COVID, það sprengdist upp fasteignaverðið og það hefur ekkert hjaðnað niður í það sem áður var. Þannig að það má kannski aðeins skoða hver staðan er í dag miðað við hvernig hún var sko fyrir lágvaxta tímabil Bjarna Ben og Ásgeirs í Seðlabankanum. Og mér finnst líka allt í lagi að ræða 3 stafa skammstöfunina sem að gerir allt brjálað þannig að ég ætla bara að hvísla hana ESB í þessu samhengi. Bara þú veist, hvað þýðir þetta? Ef við myndum ganga í ESB er þá bara þessum tröppugangi þessum brjáluðu sveiflum það er húsnæðiskreppa á Spáni til dæmis það er líka mörguleiti hafa Svíar hafa hörnað svolítið þeim tök sem þeir hafðu á húsnæðismarkanum en það er bara alls konar í ESB held ég Herru, ein spurning, verður ekkert nýtt efni. Nú þær held í upptökum talaði við mig Rauðaborðið fer í við ætlum að taka upp gamlan síð Ríkisútvarpsins og hafa ekki loka í júlí. Við ætlum að útsetningar. Við gerum þetta alltaf í trausti þess að við framleiðum 4-5 tíma á dag og það er engin nema Tómas Ponsi sem hefur séð allt saman og þannig að við treystum því að við getum tekið úr sarpnum okkar og sýnt efni á þess að fólk sé einhvern veginn að rekast á eitthvað sem hefur búið að sjá aftur. Og þær eru áfram á föstudagskvöldum stelpurnar. En við ætlum að vera hérna á morgun en við skulum ekki kveðja og mikið. Við ætlum að reyna að hafa ítalegri kynning á morgun eða ekki? Er það ekki einhver pæling? Jú, en ég ætla bara að því við erum búin að ræða um mikilvægi áskrifenda og það hefur komið fram hérna að fólk getur borgað meira heldur en grunnárskriftin eða vill og fólk getur í meins að valið sér upp eða vill borga eitthvað allt annað eins og Tómas gerir. En við ráðum ekki við að gera það í gegnum kort hjá fólki. En þeir sem að gera þetta er að borga okkur svona aðrar uppæðir að þeir fá sendar kröfur í heimabankan og það er nóg að senda mér bara kennitölu og netfang og þá getum við sendt ykkur hvað svo sem að þið viljið styrkja samstöðunum. Jafnvel bara eingreiðslu ef þið viljið hafa það þannig. Við ætlum að skjóta inn smá auglýsingum og svo hefjast viðtöl kvöldsins. Það er til skammar að segja það að helmingur 15 ára drengja kunna ekki að lesa. Þeir kunna að lesa.
PISA-prófið mælir getu í því að lesa milli línanna erfiða fræðilega texta. Það beinlínis skrumskæling þeirra mælinga að halda því fram og með því sé hægt að segja að helmingur drengjan okkar kunni ekki að lesa. Mótum framtíðina saman. Kennarasamband Íslands. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld.